Alors, soyons des hommes humbles, car si l'humilité précède le respect,
L'unité précède la paix. Et l'unité nationale, c'est un pour tous. Et tous pour la patrie. Qui est reparti? On est reparti. J'ai fini. Je suis parti. Je laisse la place à Milton. J'ai compris que ce malaise en grandissant, ce phénomène social est un fait récurrent, une jeunesse en déclin. Objet de recueillement. Recueillement qui est en regard de cette jeunesse, au centre des mots sociaux, impertinente bien qu'en détresse. Ma jeunesse vole et paresse, même si barbant ses actes paraissent, excusez sa maladresse. Par définition, elle est folle, immature et manque parfois de sagesse. Entre dépravation des mœurs et jeunesse en délinquance, plusieurs thématiques sont mises en évidence. Le fond est vrai, mais avec quelques invraisemblances, en l'occurrence, un système éducatif parsemé d'insuffisance. Les jeunes sont mal polis par le soin intolérant, mais dans leur épanouissement, l'État n'est-il pas un acteur bien que latent? La déroute des jeunes ou la démission des parents, la quête de ces thématiques nécessite un tel acharnement. Vous allumez un feu dont vous plaignez la fumée, mais à qui incombe le rôle de la canaliser? Quand ma jeunesse se meurt entre drogue et sexualité, entre vice et précarité, elle peine à se relever. Au lieu de poisson, on lui donne du poison. Au lieu de bibliothèque, il y a des balles à chaque pâté de maison. On veut qu'elle revienne, mais combien coûte l'éducation? Pour quelle est une qualification que mettre à sa disposition? La société veut se voir amputée de son membre le plus jeune, hélas. Les jeunes peinent à trouver leur place. Mais comment apprendre et que comprendre avec la faim qui menace? Tout seul, à certains obstacles, je dois faire face. Voltaire disait, le travail est loin de nous, l'ennui, le vice et le besoin. Occuper les jeunes, nous serons joints, j'en suis certain. Il est temps que chacun d'eux puisse se prendre en main. Et nous, jeunes, on est maîtres caressés dans le sens du poil. Mais c'est à chacun qu'il revient de ternir ou de faire briller son étoile. Lève-toi, et dès maintenant, tisse ta toile. Tu es le seul maître de ton destin. On a déchiré le voile. Il n'y a pas de changement sans prise de conscience. Faisons donc preuve de bon sens, en devenant acteurs au lieu de spectateurs de notre propre existence. Levons-nous et œuvrons contre toute espérance. Face à un avenir incertain et au mal qui nous étreint, tenons-nous là-bas et œuvrons avec entrain. Faisons alors partie de l'élite, d'une génération qui lutte pour sa propre réussite, qui se bat et malgré les déficits. C'est au concert d'une jeunesse responsable que je vous invite. Jeunesse sacrée, malheureusement, jeunesse sacrifiée. Elle veille tard la soirée et perd ses oreilles au réveil de la matinée. Elle préfère ses lauriers qu'au labeur qui fera d'elle une personne qualifiée. Jeunesse tant estimée, mais jeunesse trop désintéressée. Les jeunes rêvent de réussir et devant l'effort les voilà fuir. Ils aspirent à être des grands directeurs du banc de l'école, ils sont déserteurs. Ils veulent une vie paisible et tranquille. Pourtant, se livrent à la délinquance juvénile. Ils veulent toute chose et leur contraire, le beurre. Et l'argent du cœur. À 11h, Paul se vautre encore sous ses draps. Sa gourmandise exagérée de l'inactivité l'épuise. Très occupé justement à rien, trouvera toujours un temps pour les repas. Et bien la grande sœur sur qui repose tout temps et se sent réduise. À s'asservir de l'indolence démesurée d'un petit scélérat. Cette flippant qu'il soit imperturbable et bien confuse. Ça la limite énervant qu'elle prie de l'eau et la lui versa. Ce type de jeune vit la vie à tort et l'accuse. La grande sœur s'en voudra toute sa vie. D'avoir cruellement manqué d'amour pour son petit. Verser de l'eau et d'un repli qu'elle a maudit, les parents, eux, veulent bien comprendre ce jeune petit maudit. Que compte-t-il vraiment faire de sa vie pour se lever tôt la nuit et s'endormir tard jusqu'à midi? Paul dort imperturbable, bouche béante et filet de bave. Quoi que vous fassiez, il ne se lèvera pas giflé tant que vous pourrez. Le jeune plus là, le petit maudit accuse un sommeil immorable. Quand l'esprit est absent, le corps, lui, est quand même présent. Jeunesse incomprise par la vieillesse, elle qui accuse jeunesse de paresse, elle qui voit derrière sa délicatesse un prétexte à la faiblesse, elle qui la culbute sans souplesse, se régresse quand jeunesse se perd, blesse ou transgresse, indigne de ses maladresses, pourtant qu'elle soit la maîtresse. Jeunesse incomprise par la vieillesse. Béa était méchante, ok. C'était quand même pas rigolo d'avoir abandonné ce dame en repos. Maintenant elle est choquée, elle aurait dû faire peu d'amour pour son frérot. Les parents estomaqués. Ils ont manqué de vigilance. Pourtant, garder l'œil ouvert ne demandait pas trop d'intelligence. Le petit maudit ne se lèvera pas cette fois-ci. Paul est resté là sur son lit.
Un soleil anati la matinée porte toutes ses couleurs en Orient. Un autre a décidé la soirée en sanglantant le ciel en Occident. Nous observons une minute de silence au jeune couple. Repose en paix. À l'heure où le respect se fait rare, se fait mériter, n'allez pas le chercher. Au travers de ces vers, je viens vous édifier. Un grand, c'est un grand. Assertion internationale utilisée depuis Kala. Les hommes ont amorcé des changements, mais aucun ne les noter dans ce cas-là. Car dans la logique dit qu'il n'y a pas de par-ci sans par-là. Par-là, je suis par-ci, alors par-ci, par-là. Le grand par-là. Parmi eux, il y a des sages grands et des grands sages, des grands d'esprit et des grands d'âge. Alors, suivant l'adage, deux petits ne feront jamais un grand. Et même si le taille le son, laissez-moi essayer d'étayer la leçon. Un grand n'est pas court, mais en cours de croissance. Car l'essence même de la grandeur, c'est combien le geste, l'attitude et la splendeur, vu qu'un temps le temps paille, il se soulage, il ne pisse pas, parfois il ne marche pas, c'est le sol qui le porte. Et au ventre du sommeil, il ne dort pas, il se repose, et cela peu importe. Le charme du grand, il ne drape pas, il séduit. Car ce n'est pas qu'il se dit, mais c'est lui qui sera toujours le maître de cérémonie. Et qui peut ? Et qui pas ? Un grand ne trompe pas sa femme, il se trompe de femme. Et vu qu'un grand ne rit pas, à l'écoute de ses dires, un grand sourit et dit « Trop de mots pour le dire, mais peu de mots pour l'exprimer. » Un grand n'est pas censé crier, mais pousser à fleur de briques des murmures, afin que les briques des murs puissent mieux l'interpréter. Prêtez-moi alors votre oui, afin que j'en fasse le meilleur de vos sens. Pour ceux comme moi qui pensent qu'il y a des grands qui ne méritent pas le respect, respectons leur mérite afin de mériter leur respect, parce qu'un grand, c'est un grand, et ça depuis Kala. Les hommes ont amorcé des changements, mais aucun ne les notait dans ce cas-là. Car la logique dit qu'il n'y a pas de par-ci sans par-là. Par-là, suis par-ci, alors par-ci, par-là, cela dit ceci, ainsi, et selon si. Certains parmi vous pensent que le droit des nés est un concept erroné. Sachez que c'est de la sagesse d'un grand qu'on découle l'adage qui dit aux âmes bien-nées la sagesse d'un grand pour le nombre d'années. Alléluia. L'Olivouna a rejeté le bouclier et déserté le Vaja. Il a dévalorisé le Jobi et diabolisé le Ganga. L'Olivouna a opté pour la bougie au détriment du Poupetou. D'après ses nouvelles croyances, Nzembi est un lieu qui ne peut plus. Les moines ignorent du Vet et du Mungongo. Ces derniers n'ont plus peur de Mungungo et du Mungongo. Nourris aux petits oignons, ils ont délaissé le soudain. Le riz a pris la place des Timba et la sauce tomate a remplacé le Mungongo. On parle couramment le français, mais on tâtonne sur le Poulou. On ne sait rien de Bombay, encore moins de Martin ou Lamou. La Jam et le Jazé ont pris le dessus sur le Nivoala. Le Moussoumbou ne fait plus le poids face au produit de son bras. Le gouvernement demeure Magaya malgré les richesses de son pays. Mwanamboka vit comme un bilan dans son propre chevet. Le mouvement ne lui profite pas. L'eau de l'Okoué non plus. D'après le Congosa, nos richesses appartiennent à l'homme au Tangani. Le pays est victime d'une zone où la politique lui a mis Mandama. Les dirigeants font le Mouloualou pendant que le peuple se nourrit lui rit Manganza. Ici, c'est la précarité qu'on est laisse, ne jette pas des vies dans les Matiti. Il faut dire que le Gabonais est fier, ce dernier a vendu la coupe de mourir. Ce sont les mêmes familles qui dirigent le miel depuis Kalakala. Pendant que les enfants de Majango se cassent les Madungu, ceux des riches font le Mouda Mouda. L'égalité des gens, c'est un concept dévolé. Les moines de la famille ont dit non. La lutte contre la pauvreté ne nous a jamais profité. Renseigne-toi chez les frères Makaya. A défaut de donner le bord, tu peux toujours signer dans une tontine mystique. Tu comprends pourquoi son argent emploie plus de diplômés que la fonction publique. Ici, c'est la mort moins d'un, car la compétence n'a pas sa place. Ce n'est pas par conviction, mais pour les millions que beaucoup adhèrent au parti de masse. La précarité a fait de mes soeurs des tuyaux, de mes frères des poules mondiales. La jeunesse est sacrée. Cette phrase reflète ce que l'ennemi appelle des mavovos. Car ici, on a pu loisir les télés, le Vénas et le Nipundu, le Congosé et le Boulouanou, le Ningimé, le Tampi, Tampi, le Nipundé, les choses imponies. Avant, c'était le Rundu, les jeux de cuir, le Tchang. À cette époque, c'était la Bastille, le Violou, dans une mauvaise posture, le boss de camp. Aujourd'hui, on fait de la Pamboula. Voilà pourquoi tu nous vois ici et là comme des bébés. Les franchis ont troqué le Manimou contre le Mwanza. Elle porte la présidente pour cacher les pompiers. Ça y est, ça y est. À trop jouer aux autres, on a oublié qui on est. Nos ancêtres hurlent de silence, on a nié nos pionniers. Les autres nous rient au nez car leur culture ne cesse de rayonner. Mes sœurs jouent pour Tariana, mais laisse un crime d'être une maman délire.
Dans aucun bar de mon pays, on peut encore écouter à Guéguégué. Les Gabonais aiment le marteau et plus personne ne veut danser le boucher. Alors les cœurs, je vais toucher le même boucher, vous écoutez trop de son niga. Mais que valent ces cacophonies comparées à la musique des niggas? Le folklore meurt dans ce pays en même temps que la faune et la flore. La jeunesse se perd depuis qu'à la télé, elle ne regarde plus Annie Flore. Les droits d'auteur, je m'en fiche, dites aux médias de libérer nos artistes. Là, je vous parle de mauvaise haleine et des savants pour Asperkis. J'ai le cœur triste, je me souviens lorsque je rentrais des cours à midi. La variété, c'était traditionnelle, à l'exemple d'Amandine. Pourquoi éviter les autres lorsque chez nous on a tellement de dons louables? Ne me parle pas d'Arafat quand je veux écouter ton goulard. À une soirée et l'autre, pendant plus de 8 heures, moi je peux rester de goulard. Surtout lorsque le show est fait par l'auteur-compositeur Simon Goulard. Si moi le mange, je vois le Gabon devenir les restes d'une chimère. Mon pays est un bon boxeur, mais allongé sur une civière. Et même si hier ne peut me faire oublier l'importance de mon ego, où est passé l'époque où on nous diffusait souvent les clips de Nicole Arrugo et Ligo le géant, sans oublier Nicole Secondo, Hilarion, Guéma, Espérance, Kaba et Alexia Bussolo. Déboussolé, sans boussole, je pense que là, on a perdu le nord. Trop émotionné par l'art des autres, je sens comme si on s'égare des normes. Un retour aux sources s'impose, alors marquons nous-mêmes l'histoire de cette planète. D'où la compile en fraud, les poètes du Panthéon et certaines fraudes d'entre nous et l'année. Le net informe, je suis d'accord, seulement le net aussi transforme. Si Internet c'est la forme, pensons que la culture c'est le fond. Et au fond, j'ai même cette époque quand Chicho Bello nous distribuait des cocktails. Mais reste à la vraie portière noire de ce pays, pour moi c'est lié des cocards. Des cocards, pour notre art, nous on en prend tard, on écrit avec le cœur. Une prière, Seigneur, faites qu'un jour ma bonga redevienne mon cœur. Je suis bloqué, où est passé l'époque où nos rappeurs tapaient toujours à Bana? J'ai une fierté inébranlable quand j'écoute les sons de la Wana. Mais je Wanda, maintenant les meilleurs rappeurs vous disent Eya, Eya, Eya. Donc comme François Vitégué sans blague, moi je dis aïe, aïe, aïe. Je rends hommage aux séducteurs lorsque nous parle la Panthère. Je profite pour ce soir de rendre un hommage éternel à Pierre Claverzin. Dans les bandes de son nom d'artiste, ce pays pleura toujours ce lyriciste. Mais les origines des problèmes d'artistes connaissent tous une grosse origine politique. Donc là, je m'adresse à tous ceux qui sont nés avant les années 90, même si les paroles vous échappent, vous en souviendrez de façon mémétique. Car elles disent, et à vous, à tous les politiciens, on vous voit, on vous connaît bien, arrêtez de mentir à tous les Africains, faites votre boulot et tout ira bien. Ce n'est ni une menace ni un ultimatum. On veut juste que vous fassiez le maximum. Ceci est une prévention juste verbale. Un message du de la paix. La nature est baignée de mystère. Et le cœur de l'homme, affligé, cherche sans cesse à ouvrir les portes du sanctuaire ou une ostension à la rédemption. Et le ciel, lui, dans son secret infini, continue de faire tomber la rosée pour les bons et les mauvais. Je prends la posture d'une créature noble face à son créateur incrire. Le silence chante, la louange est libre, même quand les initiés de Farafina sont enchaînés par le stress ou deviennent des cibles. L'encre de l'esprit, libre, ivre de verre déploie ses ailes dans les airs comme une hirondelle. N'ayez aucune crainte, on vient faire renaître la lumière là où tout paraît sombre. Oh, lumière! Là où tout paraît sombre avec notre torche indigène, le Mopetu. Le Mopetu. Ils disent de l'une forme dont on parle trop, non. C'est juste la mélodie des anciens, des ancêtres célestes qui se révèlent en chacun de nous, demande à l'ange Gabriel, le messager. Alors si ton subconscient confesse que nous sommes des phénomènes, prends noblement cette position et répond juste Alléluia, Amen. On proclame sans cesse la liberté de notre descendant mal jugé. On continue d'écrire, de dire avec vivacité et le cœur ouvert, même quand le dernier fil du micro sera coupé. Souveraineté à l'extrême entité, c'est l'essence spirituelle de mon nom que je viens slammer. En quatre temps, j'écarte temps en plein temps des pas qui divaguent à travers les âges et que tu pourras m'appeler un Sissim. Douane, renaissance de toute connaissance, celle de la liberté et de toute science. Écoutez l'écho lointain de la trompette de Jéricho qui transperce ton âme et met l'essence à l'éveil. Regarde au sommet de la montagne, tu me feras en pleine transe entouré des anges avec une auréole sur la tête. Mon amour, au Dieu Manabuchengu. Oh la yeah. Yeah.
Je me recueille et je cueille des fleurs pleines de poèmes. Des fleurs pleines de poèmes. Je prends du recul et me recueille loin de ma rancune et mon orgueil. Je suis la racine, le pédoncule et la feuille. Ma sève circule et son effet est tel celui de la lune et son reflet. Je crains les dunes, les mauvaises herbes, mais je crois en Dieu, suffit que je le serve. Pour ne pas me perdre, je me cueille, me recueille. Écris des textes qui me concernent sous le prétexte qu'il faut qu'on s'aide, qui par réflexe qui me consterne sous l'œil perplexe de ces contraintes. Constant réconfort pour constat, est-ce trop constant d'inconfort, vos corps se traînent. On consent qu'ils sont tort, mais l'or de la reine règne, donc on prend du retard. Hélas, la terre saigne. Avant qu'il soit trop tard, je me recueille, je m'enseigne. Écris les textes dans le fond de mon être, repère les fraises qui forment mon être. Je me cueille, je vis ma mine. Imagine un monde sans ministre et sans famille où s'harmonisent toutes les familles. Le mot administre qui est sans domine. Les riches sudistes sont sans domaine et les fils d'Afrique sont sans leur chaîne. Mais la télé existe et vite me ramène loin d'un monde utopique et de poèmes. Tous les verbes s'appliquent, mais poèmes. J'aime, tu aimes, il aime, la haine. Même les germes tués, j'en garde la laine. Trop jeune, habitué à la face, la reine. Je veux gloser, car si j'aurais rien à craindre. Je me cueille pour me détacher de tout ce qui me fait de la peine. J'écris, je me recueille, je cueille des fleurs pleines de poèmes. Des fleurs pleines de poèmes. Avec les poètes du Panthéon, on se recueille. On se cueille. Et on écrit des fleurs pleines de poèmes. Des fleurs pleines de poèmes. Poésie des déesses, déesses de poésie. Voici un univers où pousse son spectre, où l'ipséité perd ipso facto son sens de l'être, où tous s'entremêlent, de la terre jusqu'au ciel, où l'amertume épouse le goût du miel, où le relatif partiel frise l'absolu temps plein, où le parallélisme universel brise le comportement chauvin. My prose and my poesie. My blues and my roses. Un peu d'oseille dans mes écrits, un peu d'orgueil dans mon esprit. Prends ce recueil contre les lignes car je me recueille ma poésie. Mon esprit est libre de vivre de mes envies. Je me réjouis de vivre même dans les pires moments de ma vie. Mental en décadence, corpulence en pas de danse. Voici que je déterre en moi la notion du psychosomate. Ah, quand du bien le mal te guette, du mal le bien te jette, c'est un échec et mat. Combat perpétuel contre mon psycho et mon être de chair. Comme d'habitude, pour des échos et les soustraits de ma foi contre mes pères. Au mieux, je perds mon infini. Au Dieu, on perd mon équilibre. Mon esprit est ivre, le fer, donc je délivre, me délivre. Moins du mal que me guette. Je ne sais plus ce que je suis lorsque l'obscur me suit. Mais je nie, c'est plus sûr quand la cure me fuit. Regarde, regarde-moi dans mon ire, je suis pire que le pire. Le monde à mes yeux est un œuf que je brise pour bâtir mon empire. Le mal m'habite, la haine me pique, l'affaire existe. Pétale de dynamite, haleine d'immondice. Regard satanique, karma magmatique. J'incarne l'enfer, j'entends le fer, transperce la chair. Je suis le lourd des ténèbres qui ôte la vérité du monde. Et vous, Sylvie, my blues. Ah, quand du bien le mal te guette, du mal le bien te jette, c'est un échec mat. Au mieux je perds dans l'infini, au Dieu mon père, mon équilibre. Mon esprit est ivre, le verre, donc je délire, me délivre. Moins du bien que mes yeux te. Je suis ce que je suis lorsque la lumière m'illumine. Je sais ce que je fuis lorsque l'obscur me suit. Regarde, regarde-moi dans ma joie, je suis mieux que le bien. Le monde à mes yeux est neuf et je le garde ainsi pour tous les gens bien. La joie m'habite, la haine me quitte, la paix me fuit. Mental d'élite, haleine dansant, regard angélique, karma de mire. J'incarne le paradis, je prends la parole, transperce la vie. Je suis l'anneau du Dieu qui ôte le péché du monde. Et vous, Kara, my roses. Ah, quand du bien le mal te guette, du mal le bien te jette, c'est un échec mat. Au mieux je perds dans l'infini, oh Dieu, mon père, mon équilibre. Mon esprit est ivre, le verre, donc je délire. Je délire, my blues and my roses. Équilibre, esprit, slam, poésie du DS. DS de poésie.
sentant le poids des mots se faire ressentir par la lourdeur des cœurs. Que le ciel me soit lourd et que la terre me soit libre. Ange de lumière. Artiste et artisan de la douleur et du malaise de l'autre. Parce que dit-on généralement que le bonheur des uns est le malheur des autres. Mais n'ayez pas peur, car en vérité la peur n'y est pas. Le danger passe devant tout le monde, mais ne s'arrête que devant celui qui le regarde droit dans les yeux. La croix du bon Dieu est devenue la croisée des chemins, puisqu'il est dit que tous les chemins mènent à Rome, mais ça aussi n'allez pas croire, car la véritable croix n'y est pas. La croix, la rouge ou la rose. Puisque l'une est la couleur de l'autre et que l'autre éloge l'allure de la loge, avant que l'on ne déloge la réalité de mes termes, allez leur dire que leur dire n'est qu'à l'heure, à l'heure où lorsque l'or et l'argent parlent, la vérité se fait taire. Terre où plus de 7 milliards de love and peace pissent sur le love à cause du système entonnoir. Laissez-moi vous dire que c'est parce qu'il suffit seulement d'un peu de pétrole pour que la colombe devienne un oiseau noir. Mais néanmoins, avant que l'on aille plus loin, laissez-moi vous tendre la main et vous souhaiter la bienvenue en 2000+. Là où plus ou moins tout est permis. Sans permis, on se permet l'impair. On opère au nom du Père à la perfection. On a poussé le vice au nom du Fils au-delà de la perversion. On a oublié nos vraies valeurs et par ailleurs, le pasteur me dit de vous dire que l'on se perversion. Mais j'ignore vous dira le reste.